Shalom. Mauliate ma di tulang nami Tanggang dohot tunggane ni abangkon, hulahula Siallagan. Ndang adong hata na denggan hamu selain mandok hata mauliate ma tulang dohot hulahula. Songon i pe dohot tulang rorobot nami Siahaan, dohot tulang Simbolon. Hata mauliate ma na boi hami dokkon tu hamu tulang. I ma sian hami angka berengmuna on. Songon i, songon i pe tulang, rap ma hita patarhon ni abang nami on tu inganan patarhon tulang. Songon i ma hata sian nami. I ma hata pangampuon sian hami suhut, dohonon ma songon nidok ni situatua. Naung 10 bindu ma jumadi 18. Hata na uli, hata pasu tangiangmuna, saluhutna mangkaholongi hami, ampuon nami ma i martonga jabu. Asa tingko ma inna giringgir, bulung na i rata-rata. Hata na uli, hata na denggan na pasahathon ma Amanta Debata. Aek marjullak-jullak, marjullak-jullak sian batu-batu, sian batu aek na i binahen tabu-tabu, boanon ma tu tonga ni jabu. Hata na uli na denggan, hata pasu sian hamu, tangkas ma i ampuon nami martonga ni jabu. Na lobi hurang Tuhanta ma na pasingkophon. Mauliate ma.